United we stand, divided we fall pu asonsi song kachethak aret lapen song nangke-ong aret pen tong khei longri apharman kachesong ajakong ketheji ma, mate eklai vet kedo pen tong kachesong ajakong ketheji, bangso alam kamatha kaparsik kenangsot. Pinpur dam-i ahut isi Karbi Anglong apharman, Karbi longri apharman pura karjap thip arat chari asong Karbi Anglong pen keklang pulote Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong henlo. ASDC asong pule karjulong pulote Karbi Anglong angkang chot kalisi Assam angkang anta patihurnut anpin asonglo ASDC asong atum. Bangso ASDC asong pen Karbi Anglong arat aphan Article 244A pinangkok na pu Assam Sorkar lapen Central Sorkar lapen KAAC kachari ASDC angbong kedamtang 1995 aningkan Jangmi niphai 1 arni MOU alamdon chetoklo. Bangso aphi ASDC asong aphan jakong kepabopji aphan Central pen State Sorkar atum bidi kanglim klemsi ASDC asong hijan angbong kepacharvo abidi nangklemlo. Laso pen ajok ASDC asong leaders angbong kachetonte nangklanglo. Bangso aphi ASDC asong setame prungjam prungjumsi ASDC P, ASDC J, ASDC U lapen kepadusi pap paputa nangklangsi thevin thevan amat ASDC asong aphan pajutkok khangjanglo. Lasonthotsi Article 244A apharman hile kaman pen setame chesong nangji pura kedamtang 1979 aningkan ahut Karbi National Volunteers mate KNV pu Karbi Okchumphram asong amahang nangtheklo. Bangso aphi UPDS pen puthot chethak thusi KLNF asong amahang nangthek thulo. Bangso asong aphan sorkar atum moi thusi 2011 aningkan ahut Phaikuni achiklo puthot Memorandum of Settlement, MOS chetok thusi pajutkoklo. Bangso aphi 2013 aningkan People's Democratic Council of Karbi Longri thihek pen PDCK Okchumphram asong puthot amahang pathek pon thulo. PDCK asong amahang thekdet aphi UPLA, KPLT Okchumphram asong ingtang kreng nangdobom ahut Assam Sorkar, Union Sorkar lapen non KAAC kacharibom BJP Sorkar atum ahin pen bidi kanglim klemsi lamthu lamdok pen kedamtang 2021 aningkan lamdon chetoksi Karbi Anglong arat Karbi Article 244A kehangji atum amatsi avedet khangjanglo. Lasonthotsi non Karbi Anglong along kangtang kreng Karbi Anglong jongjong mate regional political party pulote APHLC rat chari asong henlo. APHLC rat chari asong nangklangtanglo pu pen ke lapu ansi ajakong nang ingtangbomsi Karbi Anglong arlo rat chari asong do-an atum setame kaphere hangjo anpinlo. Mate arat chari asong atum setame APHLC aphan koson pensi ketongphun unjima, bangso abidi abangke rat chari amei tin setame APHLC aphan le sorsa sete madu arat chari asong aphan anta sorsar puke theklongledet anpinlo. APHLC rat chari asong jongsi KAAC kacharilo pulote Karbi Anglong aphan hemprek pinangkok na pu state lapen central sorkar atum abidi kanglim klemsi APHLC rat chari asong aphan kepachipridakji abidi loksi ringpon ringkilo. Laso pen ajok APHLC aphan bidi suri pen setame klemsi APHLC rat chari asong pen Rajen Timung aphan lungsi HSDF asong amahang nangpathek. Lapen non malom Angtong Ingti aphan APHLC asong pen pasor thusi puthot rat chari asong kimi amahang nangpathek pon thuji aphan chingvai pherangke amei pangdak pon thu tang. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke neli ahin pen paklangpo, mane kipik tanglo. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke neli ahin pen paklangpo, mane kipik tanglo. Sangdam ningje tin kachesong achatai abangke neli ahin pen paklangpo, mane kipik tanglo. Pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen kangvaitang hini kethom dolo, nelitum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nang kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachetong kangtung atum ta do-olang apot, halatum pen atum pi pachetonsi nelitum achatai abang kimpo. Laso ateng pen jongsi langdam pulote Karbi Anglong arlo regional rat chari asong hai unjima, Langdam pulote keche kebe aso atum komantu neta regional rat chari asong aphan vote pipe. Bonta inglong aso atum abangke National Party aphan vote pivekji. Inglong aso avote lake J.I. Kathar, Rajen Timung, Angtong Ingti atum a-leadership pensi kilik seta chedanpo. Lapen avote seta chethakpo. Laso ateng pulote rat chari asong atum ko-ansot Karbi Anglong arat aphan palu pon helang. Election le pathudun ta APHLC, HSDF lapen non kesengji regional parties angbongsi vote chethakpo. BJP, Congress avote ke kai pen kebat thuji anatsi dambomlo. Tangte nangli komat asong aphansi pahaidunpo? APHLC, HSDF, song kimi mate National Party kangvai ke nanglitum arideng si dolo. News report, KTV News.